Na, hnub no na ib tsoom me phooj ywg, hnub no kho siab tshaj li os. Hnub no tsis muaj dab tsi noj na, peb tuaj yos nceb na, yos cov nceb dub dub es ib noj qab kawg li na. Cov nceb zoo li lub hauv no na. Tuaj txog pem tej roob hav zoov, me kab me noog quaj ntsuag qees os, kho siab dhau lawm os lawv. Cov nceb zoo li no na. Cov nceb zoo no na. Cov nceb zoo no, zoo nkaus li lub ntawm no na. Zoo nkaus li no, tab sis mas nws dub dub os. Ib tsoom me phooj ywg na, cov nceb zoo nkaus lub no na. Cov nceb zoo nkaus lub no na. Nws tuaj av no tuaj na. Zoo nkaus lub no tsis yog pob. Cov zoo li lub no ces coj mus cub noj ces qab qab kawg li na, cub ntsw kua txob xwb na. Es muab cub es muab ntsw kua txob na, cov dawb dawb li lub no na, ho cov dub dub li lub no ces muab kib na. Wb nyuam qhuav de tau ib qab thoob no na. Peb twb noj noj thiab os, Hmoob noj noj heev zoo kawg li os. Es hnub no nws noj ces nws zoo tshuaj thiab na, ib tsoom me phooj ywg. Hnub no na, tshav ntuj nrig, me kab me noog quaj quaj, kho siab zim xwb os lawv. Koj rho cov dub los cov dawb na? Cov dawb, kuv twb tsis nyiam noj cov dawb. Peb tuaj rho nceb na. Cov nceb zoo no na. Nws muaj ib co nceb dub os, ib co nceb dawb na. Es tuaj rau pem roob ntoo lawm os lawv. Me kab me noog quaj quaj, kho kho siab na. Tsoj qab saib tau os, ib tsoom me phooj ywg nyob rau puag saum huab saum cua thoob plaws lub qab ntuj no na. Peb teb chaws ces muaj cov hav ntoo li no ces koj mus yos ces muaj muaj nceb na, ces tsis muaj dab tsi noj ces koj mus yos nceb noj. Saib tau ib tsoom me phooj ywg, kho siab tshaj plaws li na. Kab noog quaj quaj na. Kab noog quaj quaj es tuaj yos nceb puag pem roob na. Peb teb chaws zoo li no. Cov no yog cov ntoo, cov ntoo dab tsi ne no? Cov niag ntoo ntseej yom. Ntoo maim kheb yog. Ntoo maim kheb no ces muaj muaj nceb na, ho muaj ib co ntoo maib xav na, peb mus yos nceb hauv tej maib xav tej ntoo maim kheb na. Noj na, ces tsis muaj dab tsi noj ces coj mus kib noj los coj mus cub noj, ntsw kua txob los coj pais hau ces rau tauj dub rau ces nim no qab kawg li los. Lub ko tsis yog nceb dub los yog na? Lub ko nceb dawb xwb. Txhob yuav cov nceb dawb ko, hnub no mus yos cov nceb dub puag tim tom kuv thaij. Qhov no ces mus rau puag tim thaj maib xav na. Wb yos no cov maim kheb no tag ces wb yuav pais yos puag tim cov maib xav na. Mus yos puag tim thiab muaj cov nceb dub dub es coj mus no. Kho siab luaj luaj li os lawv. Teb chaws nag me nroj tsuag nruab xiab ntuj los los nag tshav ntuj ntiag me kab me nag quaj ntsuag qees. Yuav mus ua liaj ua teb, yuav mus de nceb, yuav mus ua ua li no thiaj li tau noj ib tsoom phooj ywg. Koj ib pliag koj nqa kuv lub thoob ntawm koj los tom no. Nceb ntau tiag tiag li na. Cov nyob pawg lug tej no ces nceb nkaus xwb. Nceb ntau tshaj plaws li no na. Cov nyob pawg lug tej no ces nceb li nceb nkaus xwb. Cov tej no mas nceb xwb lawm. Kuv rho lawv ib thoob na. Cov no mas no ntau li no na. Ntau tshaj li os. Nceb mas no ntau cuag li na. Ntau tshaj plaws li na. Rov qab saib tau. Koog no rau tom koj ces nceb li nceb xwb na. Tab sis yog nws lo lo nplooj es tsis pom tseeb na, nws zoo no na. Cov nceb mas ntog dawb vog no xwb na. Ib yam nkaus no na. Nws tseem nyob rau av no na. Koog no rau puag tom no mas nceb li nceb xwb os. Nceb ntau tiag tiag li os. Tej no mas nceb nkaus xwb os lawm. Tuaj cov niag nceb no mas ntau ntau mas koj muab kib noj kuj qab kawg thiab, nplog noj hmoob los noj. Ntau tiag tiag li. Kuv fawb koog no mas nceb li nceb, nceb li nceb, kuv de kiag ib thoob na, kuv de kiag qhov no xwb mas tau kiag ib thoob no na. Tau kiag ib thoob khub no na. Ntau tshaj plaws li na. Nceb zoo no na. Muaj nceb tiag os ib tsoom me phooj ywg. Tuaj nrog peb de nceb na. Cov niag nceb no mas qab kawg li thiab os. Hmoob kuj noj heev kawg li na. Qab tiag tiag li thiab os. Nceb ntau tshaj plaws li os. Tseem de cov niag nceb zoo no na. Tseem ntog dawb vog tej no na. Nceb no es koj rau ub rau no rau, koj muab cub los tau, muab kib los tau os. Ntau tshaj plaws li na. Tuaj nrog peb de nceb noj na, cov nceb no kuj noj tau thiab na. Thiab toj roob hauv pes zoo nkauj kawg li. Tej hav maib xav no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Ib tsoom me phooj ywg na, twg xav noj nceb no, tuaj nrog peb de nceb noj na. Nceb no ntau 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 kawg li na. Nyob puag tim tej hav maib xav no, tsis muaj zaub noj, tsis muaj nqaij noj, tab sis cov nceb no los ib txwm noj tau 20 30 xyoo no los lawv kuj noj noj kawg li kuj qab thiab os. Leej twg tsis muaj zaub noj no, tuaj nrog peb de nceb noj xwb nawb. Saib tau lawm tej niag, cov nceb no nws yog nceb maib xav na, ho meb cov nceb nyob rau puag pem cov ntoo es maib kev lev ho cov no yog maib xav na, noj tau kawg li na. Tej maib xav mas loj loj siab siab zoo nkauj kawg li na. Tuaj nrog peb nim no de nceb noj, tsis muaj zaub ces noj nceb los yeej qab na. Peb txwm noj noj na, ho Hmoob los yeej noj heev na. Cov nceb no peb tsis paub noj tab sis Nplog noj noj, peb los nyob teb chaws no ces tsis muaj dab tsi noj ces peb mus de los noj no. Thaum ntej peb kuj tsis xis tab sis peb noj noj peb kuj xis xis thiab os.